Aloha mai kākou, ʻo wau nō hoʻi ʻo Leone Saʻaga, ʻo wau iho nō um ʻo wau wale nō ma kēia papa ʻo Kula Kāpaki. A e huikala iaʻu i ka lohi o ka hoʻolele ʻana i kēia um kēia wikiō. Um, akā nō naʻe, ʻaʻole i hui pū me ka me kuʻu mau hoa ʻoiai ua paʻahana nō wau me ke kōkua ʻana i ko kākou ʻohana ma Maui. No laila, A eia nō wau, ʻo wau wale nō ma kēia um haʻawina. No laila, e hoʻomaka ana me ka pule. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, eia nō mākou um e hui ana nā poʻe e nānā ana i kēia a ʻo wau kekahi. E ʻoluʻolu e noho pū me aʻu i hiki iaʻu ke um i hiki ke hoʻopuka i ka mea maikaʻi, i ka mea i pā ka naʻau o nā poʻe e hoʻolohe, o nā poʻe e nānā ana i kēia kēia wikiō. Mahalo nui no kēia mea ʻo YouTube i hiki ke um mālama a mau loa um no nā poʻe i hiki ke pili me ke Akua ma o ka ʻōlelo makuahine, ʻo ia hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻoluʻolu e noho hou me aʻu i hiki iaʻu ke um hoʻomanaʻo i koʻu makemake e kaʻana aku me ʻoukou i kēia lā ma kēia haʻawina nō. ʻO kēia koʻu pule mahalo um a koʻu pule aloha iā ʻoe e ke Akua e waiho ana ma ka inoa o ka Haku Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, um, hiki ke ʻike ma ʻaneʻi uh, ʻo ka, ʻo ke kumuhana o kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ʻo e hoʻolanakila i ka pono ma luna o ka hewa. Um, kēia haʻawina mai ka puke ʻo Roma, nā mokuna ʻehiku a i ka mokuna 16, a he mau puke ʻano nui, kokoke ʻumi paha. Um, ʻehiku, ʻewalu, ʻeiwa, ʻumi, kahilua, kolu, hā, lima, ʻono. ʻAe, no laila, um, ʻAʻole lōʻihi kēia haʻawina pōkole nō ma muli o ka paʻahana o kēia pule. Um, akā, ua makemake wau e nānā i nā mokuna 12 a i nā mokuna 16. A iaʻu, ʻo ke kumuhana nui, ʻo ka manaʻo nui o kēia mau mau mokuna, ʻo ia hoʻi, pehea e hahai iā Iesū Kristo. Um, a ʻoiai ʻo kālele wau koʻu haʻawina me ka me ka hana hewa i hana ʻia ma Maui. ʻAʻole ia he hana hewa um a ka um ke kanaka, akā ʻo ia ka pilikia. No laila, um e holomua kākou. E nānā ana wau kala mai ma nā mokuna, kekahi paukū mai mai nā mokuna pākahi. Um mai ka mokuna 12 a i ka mokuna 16. No laila, e nānā kākou i kēia paukū mua. A mai Roma 12 ka paukū ʻeiwa a i ʻumi. ʻŌlelo ʻia ʻo ke aloha, mai hoʻokamani ia, e hoʻowahāwahā i ka ʻino, e hoʻopili aku i ka maikaʻi. E launa aku hoʻi kekahi i kekahi ma ke aloha hoahānau, e hoʻopakela aku kekahi i kekahi ma ka hoʻomaikaʻi ʻana. No laila, um, ʻoiai ʻo wau wale nō um mahalo nui no kou hoʻomanawanui e hoʻolohe iaʻu iho. Um, iaʻu ke noʻonoʻo wau e pili ana i kēia mau paukū, um, nānā wau i kēia um e hoʻopili aku i ka maikaʻi. No laila, kamaʻāina paha kākou a pau um me ke ahi i i pau, i hoʻopau ai iā Maui. Um, a ka pau ʻana o nā hale, ka pau ʻana o o o ke kanaka, ka ʻohana. Um, e huikala iaʻu no ka mea ʻano kaumaha koʻu uh koʻu naʻau kēia manawa akā um mamake wau e holomua me ka haʻawina. No laila, ke heluhelu wau kēia a kālele wau i ka mea ma Maui, um, noʻonoʻo wau e pili ana i kēia mea ʻo ia hoʻi ka ʻino. Um, ʻo ke ahi ka ʻino ma laila i kēia manawa, akā pehea, ʻano paʻakikī, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻaʻole hiki iaʻu ke noʻonoʻo pehea lā inā aia wau ma laila. Um, ka ʻeha, ka makaʻu, ke kaumaha, um, akā, inā huli kākou i ke Akua a Iesū ma kēia paukū ʻōlelo ia e hoʻopili aku i ka maikaʻi. A akā nō naʻe, he aha lā ka maikaʻi i loko o kēlā ʻano ʻano um a poina wau ka huaʻōlelo, ka ka wāwahi paha, ka um ka pau ʻana o nā mea. Um, inā nānā kākou i ke kiʻi, ma laila nō, ʻo ia hoʻi ke aloha. A ua hoʻokāʻuli wau i kēia mau huaʻōlelo ʻo aloha. ʻŌlelo ʻia ʻelua manawa ma kēia mau paukū ʻelua, ʻo ia hoʻi ke aloha. E launa aku hoʻi kekahi i kekahi me ke aloha hoahānau, e hoʻopakela aku kekahi i kekahi ma ka hoʻomaikaʻi ʻana. E holomua kākou. E nānā kākou i ka mokuna 13, a heluhelu wau i kēia paukū ʻumi a 12. ʻAʻole e hana hewa ana ke aloha i kona hoalauna, no laila ʻo ke aloha ka hoʻokō ʻana i ke kānāwai. Ua ʻauī aʻe nei ka pō, ua kokoke mai hoʻi ke ao. No laila, e haʻalele aku kākou i nā hana o ka pouli, a e ʻaʻahu i nā mea kaua no ka mālamalama. Iaʻu i heluhelu i kēia mau paukū, um, ua noʻonoʻo wau e pili ana i ke kōkua i kēia manawa, kēia lā, kēia mau lā i hala. Um, ua ua ʻākoakoa ka lehulehu ko Hawaiʻi a me nā hoa ʻē aʻe ma ʻaneʻi nō ma Utah. Um, no ke kōkua ʻana. A nui ʻino, ua pōmaikaʻi me nā poʻe he nui e hele mai a kōkua no ka mea piha nō me ke aloha e kōkua aku. No laila, um, noʻonoʻo wau ua ua ʻaʻahu ʻia kēia mau kānaka me me ka mea kaua no ke kōkua ʻana i ko Maui me ke aloha palena ʻole, um, me ka hāʻawi wale i ke kōkua i nā mea kūpono no ke kōkua ʻana i ka ʻohana, i nā ʻohana ma laila, me ke kālā, me ka lole, me ka nā kapa, nā mea holoi, nā mea a pau i hiki ke hāʻawi, ka meaʻai no ko mākou ʻohana ma Maui. No laila, ua. Ua nani nō ka ʻike ʻana i kēlā mau kōkua, a ʻike wau aia kēia mau kōkua ma kēlā me kēia wahi, akā ua ʻike ponoʻī kēia mea um mai kēlā Pōʻahā aku a i kēia pule, kēia lā um Kēia lā ka Pōʻalua akā um ʻae, ua ua hele mai nā poʻe a pau e kōkua. E heluhelu kākou i kēia mai ka mokuna 14, paukū 11. No ka mea, ua palapala ʻia, me aʻu e ola nei, wahi a ka Haku, e pau nā kuli i ke kukuli iaʻu, e pau hoʻi nā elelo i ka hōʻike i ke Akua. Um, i loko o kēia pilikia nui, uh, paʻakikī no kekahi mau kānaka noʻonoʻo lākou ʻAuhea ʻoe e ke Akua? Me ka manaʻo paha ʻaʻale ʻo ia ma ʻaneʻi. Akā nō naʻe, aia ʻo ia ma ʻaneʻi, a hoʻomanaʻo ʻo ia iā mākou e huli iā ia, e kukuli, a walaʻau iā ia. Holomua kākou me ka mokuna 15. He pono nō hoʻi no kākou ka poʻe ikaika e hoʻomanawanui i ka nāwaliwali. A, kala mai, mamake wau e hoʻi hou i ke kiʻi. Ma ʻaneʻi nō hiki ke ʻike ka hui ʻana o ko kākou poʻe Hawaiʻi i ka pule ʻana i ke Akua. ʻAʻole i kukuli akā ua hui a pule. No laila, ʻōlelo heluhelu hou wau. A mai Roma 15 paukū ʻekahi, he pono nō hoʻi no kākou ka poʻe ikaika e hoʻomanawanui i ka nāwaliwali o ka poʻe ikaika ʻole, ʻaʻole hoʻi e hōʻuluʻulu iho iā kākou iho pololei, a ua ʻike wau a ʻike mau kākou i kēia hana no ke kōkua ʻana i ko Maui. Luʻu wale nā kānaka a pau i ke kōkua ʻana e like me kēia kiʻi ma ʻaneʻi. ʻAʻole lākou nānā ana, ʻaʻole makemake mākou e hoʻoi, a hoʻokiʻekiʻe um iā mākou iho um i hiki nā kānaka a pau ke ʻike ʻike iā mākou. ʻAʻole loa, ʻaʻole loa. Ua luʻu, ua luʻu mākou me hoʻokahi pahuhopu ʻo ia hoʻi ke aloha no ke kōkua ʻana i ko Maui. Holomua mākou me ka mokuna like 15, paukū 32 a i 33. I hele aku hoʻi au i ʻoukou lā me ka ʻoliʻoli, ke makemake mai ke Akua, a e hōʻuluʻulu pū ʻia au me ʻoukou. Kala mai. E noho pū hoʻi ke Akua e malu ai me ʻoukou a pau. ʻĀmene. ʻO ia nō, um, ua ʻimi a loaʻa kēia kiʻi nani, um, e hōʻike i i ʻano kaumaha akā manaʻolana wau hauʻoli kēia ʻohana no ka mea ke ola mau nei a ua pakele paha, ua pakele ʻia ka ke ahi, kala mai. Um, a ola mau. No laila, um, a hiki me kēia ʻano hui pū ʻana me me ka me ka pūliki, he malu, he malu ia. Um, he malu, he he aloha, um, ʻoliʻoli wau ke ʻike wau i ke kaumaha, akā um, ke ʻike wau i kēia hauʻoli wau e ʻike kēia ʻano aloha, kēia malu no ka mea ʻike wau e holomua ana nō mākou i loko o kēia pilikia. Kala mai. No laila, um, e kala mai, e make ana ka iho. No leila, um, e holomua kākou ʻaneʻane pau um e nānā i kēia paukū um ma ka puke Roma ʻumi, mokuna 16, paukū 20. A ʻo ke Akua e malu ai, e paopao koke mai ʻo ia iā Sātana ma lalo iho o ko ʻoukou mau wāwae. ʻO ke aloha o ko kākou Haku ʻo Iesū Kristo me ʻoukou. ʻĀmene. ʻO ia nō, ʻo ia nō. E paopao koke iā Sātana. ʻAʻole hiki iā ia ke, ke, uh, ʻaʻole ʻo ia e lanakila. Um, ua, ua pau ʻo Lahaina me ke ahi, akā e kūkulu koke nō ko Lahaina me ke kōkua ʻana o ka lāhui a me nā kānaka a pau mai nā wahi like ʻole ma ʻō ma ʻaneʻi. A ua nani nō kēia kiʻi no ka mea, wahi a ka lohe, ua ʻano pilikia um ka loaʻa paha o nā mea kōkua, o nā lako a mai ke kahua mokulele, no laila ua ʻimi i ala hou aʻe ma kēia waʻa e like me ko mākou mau kūpuna iā lākou i um i hele i Hawaiʻi ma o ka waʻa. Kēia ʻano waʻa lele ma ka ma ka lewa, akā ma kēia kiʻi nō, he waʻa maoli nō. Holo i ka moana. Ma laila nō ke kōkua. Ke paopao nei nā nā kānaka ma ʻaneʻi ke poʻo o Sātana ma o kēia laulima. ʻIke hou aku i kēia huaʻōlelo ʻo aloha. No laila, ʻo ia koʻu haʻawina no kēia lā. Um uh, i ke aloha. Pehea e hahai ai iā Iesū ma o ke aloha, ma o ka laulima? ʻAʻole nānā iā ia wale nō, aia ʻo Iesū i loko o mākou pākahi a pau, kāna mau um, pōkiʻi. Um, a ʻo kona makemake, ʻo ia hoʻi kona kona ʻike ʻana i ko mākou aloha ʻana kekahi i kekahi. No laila, um, ʻo koʻu manaʻo hope loa e waiho ana me ʻoukou, ʻo ia hoʻi kekahi ʻōlelo noʻeau, ka ʻōlelo noʻeau um, 142, ʻo ia hoʻi, ʻaʻohe hana nui ke alu ʻia. A ua ʻike wau i ke alu nui I kēia mau lā i hala, mai ko mākou mau poʻe Hawaiʻi e noho ana ma ʻaneʻi nō ma Utah a me nā ko mākou mau hoa, ma ko mākou mau hoa mai ka moana nui ākea a me nā hoa, nā hoa haole ma kēia ʻāina nō. Iā mākou ka poʻe haole, akā, ʻae. No laila, mahalo nui, mamake wau e mahalo nui i nā poʻe a pau i kōkua i hiki iā mākou ke kōkua i ko Maui. Mamake wau e hoʻouna aku i nā ʻohana ma Maui i kuʻu aloha palena ʻole. Manaʻolana aia wau ma laila i hiki iaʻu ke kōkua me koʻu mau lima. Akā nō naʻe, ʻaʻole noho wau ma laila. No laila, e hoʻāʻo ana mākou e laulima, e alu i hiki ke kōkua iā ʻoukou, i hiki ke kōkua iā ʻoukou i ko ʻoukou kūkulu hou ʻana i i ko ʻoukou home. E waiho ana wau i i kēia um mau manaʻo me ʻoukou ma ka inoa ka o Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, e pule pani ana wau i kēia manawa me ka pule ʻĀmene. ʻĀmene, ʻāmene, ʻāmene. Mālama pono, aloha kekahi i kekahi, a hui hou.